Ya gitu ya guys, kita jalan ke mesin ya. Ini mobilnya ya seperti ini, kotor sekali. Ini kita hangatkan sebentar ya, kita hangatkan sebentar ya guys ya. Hangatkan sebentar, kemudian kita matikan saja. Halo guys, kita tutup ini guys, jalan masuknya guys, udara ya guys ya. Ya, jalan masuknya. Oke, kalau bisa ya ini tutup aja deh, ini alternatornya tutup aja biar ini kan koilnya sebenarnya ini kan dilapisi juga ini koilnya, tembaganya itu, tapi kalau ditutup ya lebih bagus, gak apa-apa sih, tutup aja. Setelah agak hangat kita semprotkan ini guys, kita sekarang semprot guys ya, semprot guys. Kocok dulu guys ya, kocok lagi guys. Ya, semprot guys. Terus guys, iya salah-salahnya ya, terus ya gitu guys, air mengalir guys. Iya, bersih guys. Oke. Siram guys. Iya, yang alternator kan ini guys, jangan guys kalau bisa, sebenarnya nggak apa-apa, ini kan setiap kawat oilnya di ini, tapi kalau bisa jangan. Lalu dilap guys, sisa-sisa air dikit, nah dilap tadinya ada debu campur oli grease ya, sekarang jadi hilang, ini pun juga jadi bersih. Nah, lihat, lumayan kan, ada perubahan yang signifikan. Nah, gimana guys, silahkan ya guys, coba membersihkan mesin Anda, ruang mesin Anda. So, bisa dilihat ya. Nah, lumayan ya guys ya. Oke, dadah, selamat mencoba ya guys.